ndikukhulupirira kuti ngati muli ndi phone ya internet kabineti imene atulusa panopa president chakuya mwayiona kale koma ngati simunayione muyiwerenga ili pansipa koma panopa tiye tikambirane za amene awayikamo ndi amene awachosamo kuda wachoseranji mwa maminista onse amene awachosa munthu amene iyenera kuti yamuwawa kwambiri ndi Ulemu Msungama chifukwa Ulemu Msungama anapita ku Cameroon ngati minister kubwerako ngati munthu wamba ngati ali ndi passport ya maminista okhaokha panopa ndikuti kungochoka ku airport kukayipereka passport ija koma ndikukhulupirira kuti ndi MP bende diplomatic passport yake ali nayo koma koda Ulemu Msungama awachoseranji zitakhala kuti ndi nkhani zija anapita ku India nkhani za tsitsi sinapitiye tsitsi andayuza ndalama zanga andayuza ndalama za boma komanso paja Ulemu Msungama anaonetsa kachibwana pang'ono kulowa kumene uminista kuyankhula mawu ena ake kukhuzana ndi awotanya milandu. Of course awotanya milandu anaonetsa DPP wawo pang'ono koma sizimafunika kuti munthu ngati minister aziyankhula mmene anachitira Ulemu Msungama mmene ankatenga uminista muchi ndi ndikuona ngati zimene zijazi chibwana chawalanda uminista. Okay, tiye tikambirane za anthu ena kaye tipita bwinako nayamba ndi Ulemu Msungama chifukwa choti ndi highlight ya Kabineti Yanyowani. Number 1, amkaka achosedwa foreign affairs apita ku natural resources. Ndi tikamaona maminista antamaona ngati foreign affairs ili pamwamba pa natural resources. Ndi zitakutheka kuti ankakawa awapanga chani demote. One could say. Nase Tembo ndi foreign affairs minister Yanyowani. Ndi komano Nase Tembo ku natural resources kuti amayigwira ntchito bwino ndi sindikuziwa zoti kodi iwowa ku foreign affairs ali ndi kuthekera kwanji chifukwa choti ndimaona ngati kuti amapanga engage bwino ali ku natural resources. Number 2, Richard Chimwero Banda achosedwa ku Homeland Security apita ku youth and sports. Ndi akatenga mpando wa ndani wa Ulemu Msungama. Koma koda Chimwero Banda wachoseranji ku Homeland zitakhala ndi nkhani zomwezi izi za winiko sana ipange hando bwino mumangeni musamange ndezi zikuoneka kuti it was something that is scandalous and amayenera kuwachosa koma angowaponya ku sports kupaja flames kuluza sokali ndi kumene koko akangokhala kaiphe kumene koko. Itithandiza ndi amene ali a minister Yanyowani a Homeland. Agwengwe Sosten Gwengwe abwerano ndi minister of finance koma kochoka Felix Mlusu. Koda Mlusu awachoseranji ndi womvera chisoni chifukwa choti ngakhale kuti Agwengwe ali ndi mphamvu ndi nyamata chani koma minister of finance aliyense paziko panopa ndi coronavirus nkhani zachuma zikuvuta siku Malawi kokha kuno ndezi olata yesesa chotani Mlusu acha. The economy is bad, nkhani zachuma ndizovuta kale ndi ngatawa chosa chifukwa choti sankapanga bwino chani angola kuila chifukwa choti paziko pose pano nkhani zachuma zikuvuta koma nanga Sosten Gwengwe ati pasa zotani ali ndi vision yotani komanso CV yawo ndi yotani kodi nkhani zachuma amaziwapo chani and how is he gonna shake up the economy panopa tiona. Timothy Ntambo awachosa ku civic education angowasiyira wachani minister wa national unity kuyambira kale civic education ndi minister of information ni chimozimozi komanso mu minister ili onse muli spokesperson minimum. This is udindo unali wina ake kuti basi awa HRDC anatithandiza tiwapaseko ka minister koma mina wa national unity koma nimeona ngati Timothy Ntambo akanango watumiza kunja kukakhala ambassador minister angoyithetsa chifukwa choti siyothandiza ku Malawi kuno tilibe zokangana zoti mpakana kukhala ndi minister ya national unity imene zipita ku Congo ku Burundi ku Rwanda kumene anthu ali ndi ma conflict oti amafunika national unity. Amalawi ndife ogwirizana kale tonse timayankhula Chizungu anthu ena sayankhula Chizungu.
nkhani ina ndi a Njabwino abida miya ndi avera kantukule abwerano kukhala ma ministry full. Ndikuona ngati achakwera panga izizi chifukwa choti anthuwa ndi azimayi ndemba ja anthu angambifa chakwera kuti sanapange fulfill 40% quota ija. Ndikuona ngati panopa quota ija yakwana koma ngopanga zokakamiza. Then anthuwa I don't believe they've got anything to offer Malawi. Enawo ndi akazi asitiki miya ndezitha kukhala kuti zina zake kungowavera chisoni, mwina sokwanisa timakota tina lake kuchikwawa kuti tenge kwa anthu akumwera ta zimenezo koma list isi kundipasa china chake chonena kuti ma minister anyuwaniwa asintha ayi ndithu. Okay, chilima panopa sazipanga chane hando za economy angowasira ma public sector reforms. Ndiye chilima nkhani ya reform anayamba kale koma seriously ziuthandiza chani asintha chani. Ndikuona ngati basi vice president ku Malawi ndi ngati vice president wa ku United States. Sumaziwa zoti ndizipanga chani chifukwa choti the money in charge ndi president iweyo basi uli mukababo kenake ndazinamizira ma reform alembe report si kutulukaso chani zinthu ngati zimenezo ndi basi achilima azingodya ndalama basi kumene koma sakuti pasa kale konse. So tanena kale kuti achosamo anthu angapo Roy Kachale awachosa uminisa koda wachoserani chifukwa choti anthu anganena kuti Kabineti imene mwangopanga yosangalasa anthu amene anakupasa ndalama, anthu amene anakupasa support. Ndi Roy Kachale ndi mwana wa Joyce Band. Ndi ndikuona ngati angomuchosa kuti anthu asangalale kuti anamika chifukwa cha amayi ake. Ndi ndikuona ngati angopanga zoti zindichoke zimenezo. Aule msungama nizimene ndandina kale kuti chibwana chawalanda. Felix Mlusi, the economy is bad. Akezi msukwa ndi chifukwa cha mlandu wawo umene akuyenera kuyankha wa ku SCB ndi ku makoti. Nde zimene zozo sizodabwisa. Chinthu chonsechi chapangidwa chifukwa choti chani cha Akezi msukwa ndi nkhani za SCB. Nde Kabineti reshuffle yachitika chifukwa cha adawa wa Akezi msukwa. Rashid Gafar anthu ambiri ananena kuti the guy is greedy chifukwa choti anagulisa mabasi aja. Ngombekera nkhani ija anagulisa mabasi a president athu auguna akale aja kuwagulisa mabasi pa mtengo wodula. Mabasi aja ndipeza kuti kantengo ndikachani. Ndi businessman komabe munthu okonda dziko lake angacharge ndalama zambiri chonchi. Then uona ngati zimene zija plus nkhani zina zake anthu amangoona ngati awafuna he's business minded sangathandize ziko. And of course that's also my opinion kuti munthu woti wapanga zimene zija nkhani ya mabasi ija sakuyenera kukhala minister, sakuyenera kukhala public office chifukwa choti ikuonesa kuti it's profit oriented, ndalama ndekuli Agnes Nkosankhoma. Agnes Nkosankhoma ndi a gospel kazako ndi ndani ndi ma in-laws. Nepaja anthu ankadandaula family cabinet ndi kuona ngati achakwera amafuna osankha mmodzi. Ndiye a gospel kazako ntchito waigwira. Ngakhale kuti amayankhula nthawi yayitali chani komanso interview yake ndi BBC anayipanga chani sanayipange hando bwino chani komabe mukayesera anthu awiriwa Agnes Nkosankhoma ndi gospel kazako kubwera pamwamba kwambiri. Nde angoti titenge kazako Agnes Nkosankhoma, she's been sacrificed. Nde ndikuzasiyaso Chris Kanyasho awachosaso minister. Chris Kanyasho nthawi chai anatenga holiday masiku kaya angati kupita ku America kumene koko ma picture ma Facebook. Nde anthu anadandaula kuti kodi mmene nthawi imene ja coronavirus kamapanga peak anthu kuti ndi chifukwa chani mmene zavutira apa munthu wa ku Ministry of Health ndikupeza kuti watenga holiday. Nde nkhani zimene zijazi tikuona ngati zabwera kuzatani kuzapanga haunt. Nkhani iyi ndi aule msungamaja same WhatsApp group. Ndi nkhani yake ndi imeneyo
nde kodi kwabwera Yanyowani ndi ndani. Samuka wale makatsonga phiri ndi business yawo ija tikuwaziwa kale ndi business koma kodi atithandiza bwanji ifeyo sitikuziwa. Albert Mpawala, Minister of Mining, sindikuwaziwa komanso sindikuziwa zoti the kumalawi kuno kuli ma potential minerals ambiri kodi amene atithandiza bwanji. Azungu kumangoti bera kukayerekera kucha mangotenga uranium kuti pasaka ka 1% ka 0.9% nde Mr. Mpawala atithandiza bwanji ndi minister yoti itakutilemelesa imafunika munthu asirias kumeneko. Ndikukhulupirira kuti achakwera anaganiza mukuya asanatenge ndani Mpawalawo. Then kuli achina Ibrahim Matola, Minister of Energy. Energy kuli corruption. Ku energy kuli corruption chifukwa choti tigule mafuta chani ndi ngati munthu ufuna kulemera sanga minister yake ndi imeneyi. Kodi ndani Ibrahim Matola, will he resist the corruption? Akakana ziphuphu kumeneko kodi abwesa order mera chanchani ejeneko escom so much trash in this ministry. Kodi Matola ndi amene adatithandize sitikuziwa. Kwabweraso Monica Chinganamuno ikuveka ngati Minamino wa ku Japan. Then kuli achina Hari Mkandawire amene apanga elevate to Minister of Defense. Hari Mkandawire ndi munthu wa business sindikuziwa zoti za defense akuziwapo chani. Ndikhulupirira kuti achakwera anali ndi zifukwa. Of course Mr. Hari Mkandawire is not a defense expert nde tiziwona paja ku Malawi kuno maminista mangopereka. Adeus Gumba, Deputy Minister of Lands. Bwinoto ku lands kumeneko paja malo ku Malawi ndi ina yake maziwa ya manke. Aino kipale nda Deputy Minister Health akakonze zinthu kumenekoko. Manesi akudandaula chani komanso the minister inake yofunikira koma kumapita anthu ena akuti samathandiza. John Bande munthu wokhazikika pandale, munthu wopeza mtima, usually neutral. Ndikhulupirira kuti ku waterko apangako zinthu zina zake za phindu. Ngakhale kuti minister imene anthu akudandaula nayo kuti kodi nditi izipanga chani. Okay, ndi zimene zotu panopa maminister abwera azimayi panopa analipo 4 panopa ali 7 kota yakwana ndi zimene zikuchitika. Nde tiona mmene zitakhalire koma choyamba president chakwera samenera kuchosa anthu osewa then kuzawayika monso anthu osewa ndi kungochosa ti anthu chizakake akanangochosa anthu amene samagwira bwino ntchito. Ndikuona ngati achakwera amaopa anthuwa chifukwa choti anthuwo anawapasa maudindo chifukwa chofuna kuwasangalatsa awo. Komano mmene amanenera ndani kaswiri wa ndale Nicole Makaveli kunena kuti mu ndale musamaope kukhumudwitsa anthu. Musapange choti chifukwa choti awa ndi alamu awo ndi akubanja la kamudzu awa ndi ndani awa ndi nkhalakala MCP ndeti wapase udindo. Zimene zichazi zimapangisa kuti munthu usakhale strong leader. Iweyo kalowa mboma mucha palibe munthu amene angakugwireso takupanga decision iliyonse. Kodi achakwerawa ali ndi mphamvu imene yonena kuti basi ineyo the buck stops with me. Ndalowa mboma muno anthu andivotera ndine president kulibe zoti ndikupasani udindo ino chifukwa choti ndinatose alliance kulibe ndipanga zinthu zoti zindisangalatse kaya ndikhala one term basi mwandilira. That's what Machiavelli would tell you. Ndesi ndikuziwa zoti Kabineti Yanyowani apanga kuti zisangalatse anthu ena kapena zoti zipindulire Malawi. Zimenezo tiziona. Ndiye nkhani yake imene ndine Bright Mhango. I will bring you another fiery analysis later on in the day, and peace. Jurireni ndera ndera, jurireni ndera ndera,
apa kuti njulireni weya vichi ndera ndera weya vichi ndera ndera